Nunatsinni tamatta iluaqutissatsinnik aaqqissuussinernik naleqqussartarnerput ingerlasutut oqaatigineqarsinnaasoq. Atlantikoq ikaarlugu timmisartuussinerit pillugit nutaamik mittarfittaarnissaq ukiuni arlaqalersuni oqallisaajuartarpoq. Naalakkersuisut maanna kissaatigaat Nuummi Ilulissani mittarfiit tallineqartariaqartut Qaqortumi, Tasiilami Ittoqqortoormiunilu mittarfittaarnissaq kissaatigineqartut ilagaat. Umiarsuarnik ilaalluni angallassinerit kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarnikkut suli aaqqissuunneqartarallarpoq. Ullunilu kingullerni assartugassanik angallassisartoq Royal Arctic Line tutsiuppoq aamma naleqqussaanialerluni. Angallannikkut pissutsit allanngortiternissaat oqalliffimmi uani oqallisigissavagut. Aggersarpagut siullermik suliffeqarfinniit Arctic Umiaq Linep pisortaa Jette Larsen, Air Greenlandip sulisuanut pisortaatitaat Mads B. Christensen, angallannermut ataatsimiititaliami ilaasortat siulittaasuat Anders Olsen, Siumut, siulittaasup tullia Kalistat Lund, IA, ataatsimiititaliami ilaasortaq Justus Hansen, Partii Naleqqamiillu Per Rosing Petersen aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, tamassi tamassa oqallilluarisilu. Qujanaq. Immaqa siullermik ulluni kingullerni pisut eqqarsaatigalugit mittarfittaarnissamut tunngasut oqallisigineqarnera, Anders Olsen, qanoq ingerlariaqqissava, tassa siullermeerneqareerpoq. Ataatsimiititaliami eqqartoqqaarallassavarsi aappassaaneerneqannginnera. Tassami soorunami una aalajangiiffigisassat siunnersuut siullermeerneqarnerata kingorna suleriaaseq ataatsimiititaliami ingerlateqqinneqarsimavoq, taavalu aamma soorunami taanna aallaavigalugu ataatsimiititaliami suleriaqqinnissarput tassani ilusilertussaavarput. Maannamut aamma oqaatigisinnaallugu tassa sulinerput aallartereerparput aamma ippassaani ataasinngormat ataatsimiititaliaq Kangerlussuarmut ataatsimeeqatiginnikkiarluni aamma ingerlanikuuvoq aammalu pissarsiffiulluartumik aamma oqaatigisinnaavara ataatsimiititaliami inissisimagatta. Qanoq takorloorneqarpa aappassaaneerneqassasoq pingajussaaneerneqassasoq? Una aalajangiiffigisassat siunnersuut taava pingajussaaneerneqarnavianngilaq. Okay. Aappassaaneerneqartussaavoq tassa decembarip aappaani. Vittus Qujaukitsoq naalakkersuisoq. Aningaasalersornissaa immaqa Inatsisartuni naalaarneq ajorsimasunut assigisaannullu nassuiaaqqilaarsinnaavarput, suna qanorlu pisoqarnissaanik eqqarsartoqarpa? Tassa naalakkersuisut takorloorpaat mittarfiit pillugit aningaasalersuinissamut aalajangiiffissat Inatsisartuni partiinut massakkut naalakkersuisuniit isumaqatiginniutigineqassasoq. Isumaqatiginninniarnermi periusissat toqqammavissat aammalu aningaasalersuinissami toqqammaviit aammalu periusissat suut atorlugit aalajangiisoqarnissaanut toqqammaviussanersoq eqqartussavarput, taavalu tulliullugu soorunami pingaarnersiuinermi immikkuugaluttut sumi qaqugu qanorlu sanaartortoqarnissaa taanna isumaqatiginninniutinut sammineqartussaavoq. Tassa paasigatsigu Knud Kristiansen tamanna nalunaarutigeqattaaraa immaqa aningaasanik attartornikkut taanna naammassiniarneqarsinnaasoq. Qanoq takorloorisiuk naalakkersuisuni sumut aningaasanik attarsiniassagassi? Tassa uani oqaatigereersinnaanngilara sumit aningaasat taarsigassarsiarineqassasut. Aammalu ilusissaa taanna partiit peqatigalugit nassaariniartussaavarput, pisortat namminersortut akornanni suleqatigiinnikkut aningaasalersuinissamut periuseq atorneqassanersoq aammalu avataaniit aningaasanik taarsigassarsissagutta aamma apeqqutaaginnanngilaq qanoq ilusilimmik aningaasanik taarsigassarsinissarput. Tassami sanaartugassat uani mittarfiit tallimat taaneqartut ataatsimut missingiutigineqarnerani aningaasarpassuit eqqartorneqarput, taamaattumik ukiunut arlalinnut siaarlugit aningaasaliissutissat naammattusaarniarnissaat aningaasanut inatsisit saniatigut allanik sunik periarfissaqarnersoq massakkut qulaajarlugu ingerlapparput, qularnanngitsumillu sukumiinerusumik partiinut isumaqatiginninnialerutta periarfissat suut aqqutigineqarsinnaanera taanna tikittussaassavarput. Tassa takorloorneqarami 2018-imi Nuummi tallineqareerluni piareerissasoq. Soorlu qanoq takorluussavarput, aappaagumut upernaamut paaseriissavarput aningaasanik suminngaanniit pissarsissanerlusi? Tassa qularnanngilaq taanna, tassami isumaqatigiinniarnitsinni una piffissaq imatut paasisariaqarpoq massakkut Inatsisartuni partiit isumaqatigiinniarnerisa naammassippata qularnanngitsumik alloriarnerup tullerilertussaassavaa aningaasat aningaasalersuinissamut pisariaqartinneqartut pituttugaanissaat taanna pisussaassammat qularnanngitsumillu aningaasanik taarsigassarsititsisoqassappat aamma taanna upernaap ingerlanerani sukkasuumik pilertortussaasoq aammalu suliassat ilusilersornissaannut piffissaq aamma pilersaarusiornermut atorneqartussaq aamma mianerisariaqarmat imatut piffissami taggissereernissaq maannangaaq mianersuutikannerneruvoq. Aap, tassa kisianni suliat ingerlapput. Inatsisartuni oqallikkassi pikkunakullattorujussuuvoq isiginnaallatsiarakku. Taakkua eqqartukkassi sammilertinnagit, atorfillit maani aggersarsimasagut paasiarnialaaqqaarusuppakka siullermik Arctic Umiaq Line-imi Jatsi. Tassa immaqa ilaalluta angalasarnerput nutarterneqassasuuppat, qanoq iliortoqartutut illit isumaqarfigaajuk? Tassa maannakkut timmisartorneq pigamikku. Immakkummi qanoq nutarterisoqartariaqarsoraajuk? Isumaqarpunga ullumikkut aaqqissuussisimaneq, immakkut angallassineq ullumikkut annertunerusumik allanngortariaqanngitsoq. Una pissutigalugu ilaasut amerlanerulernissaat takorloorneqarsinnaanngilaq nunatsinni. Taamaattumik amerlanerulernissaa sinersortaateqarneq uagut ilaasut, ukiumut ilaasorisartakkagut eqqarsaatigalugit, takorloorsinnaanngilara amerlanerujussuit ilaarusussasut soorlu sinersortaatit arlalinngoraluarpataluunniit. Taanna piviusoq aamma takusariaqarparput. Taamaattumik ullumikkut pigisarput immaqa paarilluartariaqarparput, nalunngilarput aamma nutarterissagutta umiarsuarmi taamaattumik ittumik Sarfaq Ittumik ittoq, nutaamik imaat, pissarsissagaluarutta akisoorujussuuvoq. Ilai oqartarput 300 million, ilai oqartarput 400 millioninik akeqassaaq nutaamik pissarsissagaluarutta. Aningaasarparujussuupput ilaasugullu amerlassusaa eqqarsaatigalugit, killeqartuusut, taanna aamma piviusoq takusariaqarparput. Tassa amerlasuut silaannakkut angalavimmallutik kissaateqarpata aamma immaqa angalaneq killeqalissaaq immaqa. Tassami soqutiginarsinnaavoq soorlu Atlantiku ikaarlugu sineriammi mittarfittaarutta. Taava takornariat amerlanerusut tikittalernissaat takorloorsinnaavarput. Taava aamma sinersortaammut angalanissaat qanillinerujussuussaaq. Taanna soqutiginarpoq. Imaassinnaavoq tassa amerlanerulersinnaasut kisianni oqarsinnaanngilanga kalaallit amerlanerusut angalarusussasut sinersortaammi. Immaqa takornariat amerlanerulissapput. Air Greenland aqutsisunut sulisuminut pisortaatitaa Mads B. Christensen. Naalakkersuisut maannakkut siunnersuutigisaa eqqarsaatigalugit piviusunngortussanngunnguatsiarmatalu Air Greenlandip piareersimaffigivaa tamanna? Tassami aalajangerneqarneraninngaanniit sanaartornerit aallartinnerininngaanniit uagut periarfissaqassaagut soorunami nalimmassaassalluta qanoq aalajangiussat taakkua apeqqutaatillugit iliuuseqarnissamut. Imaat, Air Greenland arlaannik piareersaateqareerpa imaluunniit eqqarsaateqareerpa taamatut allannguisoqassatillugu periusaasinnaasut? Periusaasinnaasut tamaasa soorunami nalilersortuaannarpagut oqallinnerillu taakkua malinnaaffigiuaannarlugit kisianni soorlu aatsaat oqarnittut sanaartornerup aallartinneraninngaanniit naammassinissap tungaanut uagut piffissaqarpugut nalimmassaasinnaassalluta, naleqqussaasinnaassalluta suliffeqarfitsinni. Pinngitsoorani soorunami allannguineq sunaluunniit aamma uagut suliffeqarfitsinni sunniuteqartussaammat. Sermitsiat tikillattaalereersimagaluarpai timmisartut sorliussanersut qanoq takitigisumik mittarnerit. Tassa tamakkua aamma piareersaaqataaffigissagussi ilissi? Uagut suliffeqarfittut imatut inissisimavagut, aalajangiiniarnernut soorunami akulerutissanngilagut. Kisianni imaat isumasiorneqartilluta imaluunniit aperineqartilluta, nalunngisagut tunngavigalugit, oqarsinnaavugut suna imatut iliortoqarpat suna sunniutigissaneraa. Allatut akulerunissarput takorluunngilara. Aap, tassa suliffeqarfinnut taakkununnga tunngasunut arlaannik apeqqutinik takkuttoqarsimaqqissooq. Ataatsimiititaliami Inatsisartuni oqallikkassi saqqummiigassi tunngavilersuutissat tusalaarusukkaluarpakka, tassa tamatta tusarnaarneq ajoratta. Immaqa Anders Olseniminngaanniit ilissi Siumumi suna tunngavilersuutigivisigit Naalakkersuisut siunnersuuteqarnerisa kingorna, ilumut taakkua kissaatigineqartut naammassineqassasut? Tassami una ila Naalakkersuisut uani Inatsisartuni siullermeerinninnermi oqallinneq qiviaraanni uani immikkoortut marluk suliarineqarput. Naalakkersuisut mittarfinnut tunngatillugu Portugal angisoortoq taamatut taagugaat, taanna oqallisigineqarpoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut ataatsimiititaliaminngaanniit uagut siunnersuuterput aamma mittarfinnik heliportinillu tunngassuteqarnerusut aamma taanna sammillugu. Taakku isumaqarpunga pitsaasumik aamma uani akulerullugit, siullermeerinninnermi taakku partiininngaanniit oqariartuutigineqartut isumaqarpunga tigussaasumik aamma ataatsimiititaliami suleriaqqinnissatsinnik atussagigut. Aamma imaappa nunatsinni tassa angallanneq ataatsimuukanneq isigalugu ilissi eqqartuisimasusi ataatsimiititaliami? Tassami ila ukiorpassuanngortuni angallanneq oqallisaajuarpoq. Qanoruna pitsaanerusumik inuiaqatigiinni atugassiisinnaasut angallannerup tungaatigut. Isumaqarpunga malillugu mittarfiliorterneq ukua ukiut 20 matuma siorna eqqarsaatigigaanni ilai ajunngitsumik atorneqarput, ilaallu pitsaanerusumik atorneqarsinnaallutik. Taakku aallaaviupput. Kalistat Lund, ilissimi tassa soorlu maani Nuummi borgmestererput aammalumi Bent B. Christiansen Avannaani sumiiffimminni mittarfittaartunngortussat illersorlugit, ilissili kisianni IA-mi akerliugussaq. Qanoruna taanna ilissi nassuiaateqarasi ittoq? Tassa oqassuunga imaat. Una mittarfiit pillugit oqallinneq imaattorpoq. Pikassappallaartutut isigaarput. Paasissutissat assigiinngitsut suli paasinnguallarnagit, paasinagit, maannakkut ingerlassarput. Soorlu Kangerlussuarmi, Kangerlussuup siunissaa mittarfittut qanoq siunissaqarnera tassani suli ilisimaneqanngilaq. Aningaasarparujussuit ullormiit ullormut allanngorarput. Ila 2 milliard allaat maannakkut tikillugit taaneqartartut. Kisianni ippassaani soorlu ataasinngormat taavaniikkatta paasivarput. Aamma aningaasalersornissaa taama ingasatsiginngitsoq aammalu affaannanngortinneqarsinnaasulluni taakkua tamaat eqqarsaatigalugu. Mittarfineq eqqarsaatigalugu aningaasat annikitsunnguupput taama oqartariaqarpugut. Kisianni makkua saniani soorlu elværkit imaammat suliallu tamakku assigiinngitsullu tamakku. Annertoorujussuarmik taakku aningaasartarfiussaapput. Uanga una isumagaarput tassa Inatsisartuni aatsaat maannakkut oqallisigalugit taakku aallartipput. Taamaattumik aamma uanga pississamisoorsuinngilarput. Qangali Naalakkersuisut borgmesterit assammeqattaarlutik aallartissimanerat imitsinni mittarfiliussuup, imitsinni mittarfiliussuup. Uanga toqqaannartumik akissagikku soorlu Nuuk eqqarsaatigalugu Quassussuarni maannakkut mittarfiit tallinniarneqarnera. Sumiiffia ajorpoq. Taanna uagut oqaatigaarput. 1799-imik tappinga naleqquttuunngilaq mittarfilissallugu. Taamaattumik uagut ila misissuinerit taakku ingerlanneqaqqaarnissaq kissaatigaarput. Nunarsuatsinni maannakkut mittarfiit tutsuiginarnerpaat, pitsaanerpaat ilaat Kangerlussuarmi inissisimavoq. Maannakkullu ila taava ineqarnerusumunngooq sansaat tassa Nuummi imaaternera. Imatut Nuummi toqqaannartumik Nuummi mittarfiliortoqarnissaq akerlerinngilarput kisianni sumiiffia pitsaasorinngilarput. Taamaattumillu oqarpugut Nuummi mittarfissuaqilernissaa siunissamiippoq. Aamma pitsaasumik innuttaasunut sullissilluarsinnaanerunissarput siunertaasariaqarmat pitsaasumik mittarfittaassagutta taanna allamik inissillugu sananeqartariaqarpoq siunissami. Kisianni isumaqarpugut Kangerlussuup maannakkut qanoq inissimaffissanerlugu taanna toqqaannartumik aamma isummerfigeqqaartariaqaripput. Aamma isumaqarpunga nunatsinni mittarfeqarnikkut aaqqissuussoqassappat innuttaasut siulliullugu tassani aallaaviusariaqarput. Isumaqarpunga maannakkut takornarissat aallaavigalugit aaqqissuussigaluarutta Dubaikkut ilissuugut. Inuiaqatigiit tassani tunulliutissavarput, Qatar. Tunulliutissavarput. Taamatut inuiaqatigiit angallannikkut aaqqissuussivigineqarsoq. Tassani tamakkua aamma patsialik maannakkut nunatsinni angallannikkut inuit ikittuakkut kisimi akissaqarfigigaat angalasinnaanissaat. Nuummiut eqqarsaatigalugit amerlanersaat maanngartarput. Taakkua kissaataat, tassa kissaatigivaa amerlanerit qularnanngitsumik maanngaanniit aallarlutik Europaliartarusulluta imaluunniit nunanut allanut. Taamani paasisinnaannginnassiuk? Jo, paasisinnaalluarpoq, taamaattumik oqartugut aamma tamakkua misissorneqartariaqarput, kisianni pikani maannakkut Naalakkersuisut siunnerfigisaat inissimaffik ajorpoq. Ippassaq aamma Kangerlussuarmikkatta toqqaannartumik oqarfigineqarpugut. Misilittagaqarninngaanniit ukiorpassuit ukiut 40 tikillugu misilittagaqarninngaanniit oqarfigineqarpugut. Tappinga naapertuutinngilaq 1799 sanaffigalugu timmisartunut tappinga mikkiartortoq. Apiallappat, imannak isuguttallappat miffigineqarsinnaanngilaq. Taamaattumik ila tamakkua aamma tikisittaartarnerat tamakku annerlertillugu. Aamma tappinga tulluanngilaq. Taamaattumik pitsaanerusumik innuttaasut sullinneqassappata allamik sanasariaqarpugut. Aamma isumaqarpugut, ila nunatsinni nammaqatigiinnissamik imaattoq oqalikkaluarutta illoqarfiit anginerit ineqarnerit patsisiginarlugit uani sanassuugut, taava taanna siunertaavoq politikkikkut. Uanga isumaqarpunga nunatsinni tamatta nammaqatigiinnissarput siunertaammat imaatertariaqaripput. Aamma nunatta siammasissumik inuuffigineqarnissaa siunertaasariaqarmat. Tamakku eqqarsaatigineqartariaqarput ineqarnerpaanerit patsisiginarlugit suut tamaasa nutsilissagaluaratsigit ullumikkutut siammasissumik inuuffigineqarnitta tassa oqaluttuaannanngornissaa tikikkiartualertussaavarput. Tassa teknikkimik tunngasut immaqa ukiup ingerlanerani qaammatini aggersunut paasisaqarfigiumaarpagut. Justo, ilissimi partiimi, Demokraatininngaanniit qanoq isumaqarpisi mittarfiliortiternissaq pillugit? Taanna nammineq oqaratta siigattanngilaq to department, taanna uanga qarippara. 2200 meteriilissaapput Ilulissani Nuummi tamattakkit. Taama qeqaliuarami ila una, Naalakkersuisuninngaanniit taanna 1199 meteriilissaalu, Qaqortumi aamma Tasiilami. Taanna akuerinngilara. Taakku taama mikiliissaniarpat. Siunissami eqqarsaatigigaangatta 1499-ilissaagaluarput. Qanormi timmisartut anguniarniassavaat. Taanna eqqarsaatissut tuumut eqqarsaatigilissavarput unaannaq ukiut quliinnarnagit. Kisianni ukiut 20, 25 tuumut eqqarsartussaavugut taatuminnga. Taannami ila, akuerinngilarmi ila taanna to department taanna oqatsigigatta. Naalakkersuisumi pilersaarutaat, illersorpisigit imaluunniit piviusunngortinnissaanut tapersersuivisi? Taannami ila oqatsigigattami ila qeqattaarparput taanna. To una Nuummisoqaajama ambitiøsløs. Ambitionsaqanngilagut. Iluamik tuumut eqqarsaatigissavarput siunissami qanitsinertik. Uanga imaassinnaagusungulaarn soorlu, ukua mittarfileersumali Qaanaami Upernavimmi takuannaaluarput, takusinnaavarput tamattakkit. Aap. Pinngitsoornani atisaattaajarput 2200 meterinngortut Nuummi taanna. Timmisartut anguniarniassavarput. Kalistat oqarnera apiiarpat tappanna anersiiarpat takuliaraarput ila 2200 meters taava, minnissaa angitiginniassavarput. Aamma systemi, GPS systemi artaaniliini nutaat aamma alissatuun taanna piiartereerpoq ila tappanna aamma Nuummi. Qujanaq, Per Rosing Petersen, ilissi, partiissinni qanoq isumaqarpisi mittarfiliortiternissamut pilersaarutit maannakkut saqqummiunneqartut? Tassa, aallaqqaasiinerni oqaaseq ilumoortoq atorpoq, tassa ila tamanut atuuttumik, pilersaarusiortaq aaqqiisariaqarpugut. Aamma naalakkersuisooqatigiit, una, siunniussaat imminik, ajunngilaq. Kisianni una ila piffissaq taanna apeqqutigisariaqarpoq. Kalistat oqarneratut Dubaimitut aningaasagissaartuugaluarutta kialluunniit assortorsinnaanngilaat, tassa taamaaliugaluarutta, mittarfissualiorlutik 10 kilometerinillutik takitigaluarpata, kuultiinnaavinnillu qallerlugu taanna ajoquteqarnavianngilaq imminik. Kisianni ila aningaasaqarnikkut inissisimanerput ila taanna imaappugut nunatsinni. Taamaatsillutalu aajuku ila pissakinnerit amerlasoorujorujorujussuit taakkua inunngaanniit. Massakkut angallannermi aaqqiineq imaakkami ukua, inuiaqatigiinni ukua, kisiisa angallanneq akissaqarfigaat aamma taamaattumik nuuliartartut taama amerlatigaat atorfilittarparparujorujussuit aammalu politikerit angallakkamik, taakkua angallakkamik inuiaqatigiit akissaqannginnamik. Taamaattumik aaqqiisariaqarpugut inuiaqatigiit naleqqussakkamik. Taavalu inuiaqatigiit inissisimanerat takusariaqarparput. Taanna tunngavigalugu, Una misissussagutsigu Naalakkersuisut siunniussaat massakkullu noqartuusillutik anguniagaat oqartariaqarpugut niaqoqanngitsumik taava iliortoqalerpoq. Inuiaqatigiit ukua poortukkat taakkartugaat qiviarutsigit taakkununnga piffinnut aalajangersimasunik 10-20 procent tungaanut akikilliliisoqarniarpoq, uagut siunertarput aallaavigalugu taakkununngalu ila aningaasat 3-4 milliard tungaanut aningaasanik attartorniarsaripput inuiaqatigiit akiligassaannik. Taassuma saniatigut Nuummi talittarfissualiorpugut, taavalu umiarsuaqqat aamma tikisinniarpugut, taakkua milliard tungaanut pituttuereernerat qaavatigut taakkua pituttuinerit inuiaqatigiinnut miloriunniarpugut oqarlusi aajuku akiligassasi. Kisianni ilissi atorsinnaanngilarsi. Takorluugarsi naapertorlugu. Uagut takorluugarput qaqugu naapertorlugu. Mittarfittaassagatta Nuummi. Uagut takorluugarput naapertorlugu aningaasat 300-400 millioner atorlugit mittarfiit minnerpaamik tallimat arfineq-marluk sanasinnaavagut. Qaqugu? Nanortalimmi, aappaaguminngaanniit aallartissinnaavugut, Nanortalik, Qaqortoq, Narsaq, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Kangaatsiaq, Illoqqortoormiullu aappaagu aasakkut aallartikkutsigu naammassereersinnaavugut. Taava taassuma saniatigut aningaasat sinneruttut atorlugit timmisartuuteqatigiiffimmi pilersitsigutta inuiaqatigiinni akilersinnaasaanik taava billetsit agguaqatigiissillugu 50 procentimik apparsinnaavagut. Uani assersuutitut misissuinitsinni uppernarsisinnaavarput Qasigiannguit Ilulissallu akornanni massakkut 2700-qartoq, 300 kronimut appartissinnaavarput. Kujataani massakkut illoqarfiit akornanni 1500 kronit missaanni akeqarpoq. Aap, taava tassa massakkut siunertartut tunngavigalugu 400 kronimut appartissinnaavarput. Taamaattumik ila inuiaqatigiinni akissaqarfigineqarsinnaasunik imannak inissisimatilluta akissaqanngilagut taamannak Naalakkersuisut siunertaatut 10 procentimik appaasoqarniarpat. Taanna kialluunniit ila tupaajunngitsup nunap illersorsinnaanngilaa, taamaattumik inuiaqatigiit ila makittariaqarput, oqartariaqarput taamannak aaqqiisoqarniarpat, aaqqiisariaqarput inuiaqatigiittut akissaqarfigisaat. Tassami massakkut pissakittut naatsumik umiarsuartarput, Arctic umiarlaani qujanartumik massakkut periarfissaatillugu taamaappoq. Taamaattumik akit takanunga appartittariaqarpagut silaannakkut angallannermi. Taamannallu aaqqiiniarutta Air Greenlandi naatsorsuutigisinnaanngilarput, inuiaqatigiinni akisuupilorujorujussuarmik ingerlatsipput, taamaattumillu uagut oqarpugut timmisartuuteqatigiiffik nutaaq, taavalu mittarfeeqqat arfineq-marluk ujaaqqaneqallit, taakku imaanngilaq taanna naassaanngitsumik aaqqiinerusoq, aaqqiissaqqaarpugut aamma akissaqalerutta Qaqortukkut mittarfittaassaqqaarput. Imannak tunngavilersueqattaarneq ukuagooq sakkutooqarfiunikuummata qangatut aaqqiin, kisianni ila Aalborg takugutsigu, Aalborg sakkutuut nunatsinni mittarfigaat. Tunngagami. Ja, taamaattumik ila assersuutiginiarsarigaanni aamma ungasittorujussuupput. Londoniminngaanniit Stanstedimut, aap, 70 kilometeriuvoq ila. Qaqortuminngaanniit Narsarsuumut 50 kilometeriuvoq, taamaattumik qaninnerugaluarpoq. Ila pissutsit takusariaqarpugut, inuiaqatigiit naapertorlugit aaqqiisariaqarpugut, taannalu tunngavigalugu aaqqiissagutta allatorluinnaq eqqarsassaagut. Vittus Qujaukitsoq, nappaagavit oqaaseqarusunnguatsiaravit, kisianni allat siunnersuutaat soorlu Partii Naleqqakkut mittarfiit Qasigiannguakkunni allaat pilersitsiortornissaq, tamakkua aamma ilissi eqqarsaatigisimaffisigit? Una siullermik aalajangiusimalaartigu. Mittarfiit Ilulissani, Nuummi, Qaqortumi, Tasiilami, Ittoqqortoormiunili massakkut isumaqatiginniutigalugit aallartilerpugut. Tassunga suna paasissutissaq toqqammaviuppat? Kalistat oqarpoq sunaluunniit tamarmik tuaviussamik massakkut aalajangiisoqarnialersoq. Kalistat nalunngilat illit aamma akuuffiginikuuat assartuinermut ataatsimiititaliarsuarmi ilissi periarfissanik qulaajaanikuuvusi. Nalunngilaq aamma quassussuaq pinnga aallaaviunngitsoq Nuummi mittarfissuarmi sanaartortoqassappat. Scenaria marluk nammineq ilissi tikkuartornikuusasi imaappoq Nuup Kujataani mittarfiit 2200 meter sinnerlugit takissusillit Nuup Kujataani sanaartorneqartussaasut, taamaattumik eqqortumik oqartassuutit nammineq aamma illit akuuffigisimasat massakkut oqallinnermut toqqammaviusut uaniippoq assartuinermut ataatsimiititaliarsuarmi isumaliutissiissut sukumiisorujussuaq silaannakkut imaatigut assartuinermullu tunngasoq taanna toqqammaviummat. Tamakkua saniatigut aamma ujartuisoqarpoq takornariaqarnikkut periusissamik massakkut Rambøllip nalunaarusiaa angallannermut ilaatigut suut iliuuserigatsigit pitsaanerpaajussasut ila imatut qunusaaraluta oqalussanngilagut Kangerlussuarlu Narsarsuarlu matunialeripput. Ersarissumik oqartariaqarpunga naalakkersuisooqatigiit uagut isumaqatigiissutitsinni ersarissumik oqarpugut Kangerlussuaq Narsarsuarlu nunatta isaaviisut atorneqarnera killeqartariaqalersoq. Sooq? Massakkut angallannikkut aaqqissuussaanerput eqarmat pisariilsaanissarput taanna angussagipput. Taannarpiarlu pissutigalugu kommunit susassaqartut peqatigalugu mittarfiit pineqartut aaqqiiviginissaannut oqarpugut matunianngilagut inerisarniarpagut kisiannili isaavittut atorneqarnera taanna tassunga killeqassasoq oqarpugut kisianni uani mittarfippassuit ujaraaqqanik qallikkat taakku aamma pilersaaruteqarfigaavut imatut suliffissaqartitsiniarnermut tapiliullugit iliuusissatut tikkuartornikuuagut illoqarfiit nunaqarfiillu anginerusut sioraaqqanik mittarfiliortiternissaat taanna periarfissaq massakkut piffissaanngilaq oqallisiginissaanut kisianni isumaliutersuuteqarfigaarput. Naatsumik akisassassanik Kalistat aamma Per Rosing Petersen. Assigiinnannginnamiuk piffissanngunnginnami maannakkut allannguinissaq soorlu Naalakkersuisut maannakkut siunnersuuteqartut soorlu kinguartitereqattaarnerni pilersaarusiornissamik Kalistat siullermik. Naatsumik. Ilumut tassa taamaappoq kisianni pissutsit piviusut aallaavigalugit tassani sulisariaqarpugut. Maannakkut ilumuunngilaq vittu oqarneratuut periarfissaq tamarmi maannakkut ammatinneqartoq. Maannakkut Naalakkersuisut siunnersuuteqarput aamma assammeeqattaarnerminni aallaavigaat Quassussuarmi tappikani mittarfik 1799-imi tallineqassasoq. Tappikani 1799-imi tallineqarpat nalunngilarput maannakkut aamma paasineqaranikuuvoq. Taassuma kiinerissaasuusoq. Miffigineqarsinnaasassanngilaq piffissap annertoorujussuup iluani. Tassa pissutsit piviusut taamaapput. Taamaattumik uagut kissaatinngilarput tappikani sanasoqarnissaa. Una kisianni nunarput tamaat eqqarsaatigalugu mittarfiit soorlu sanaartorneqarnissaat eqqarsaatigalugu ippassaanikkut aamma siullermeerneqarnerani tamakku ilaapput, tamakku misissorneqarnissaat Inatsisartut tamarmiullutik maannakkut imaluunniit partiit tamarmiullutik taanna kissaatigaat taanna misissorneqassasoq. Taamaammat neriulluarnartumik ingerlavoq. Isumaqarpunga soorlu Qaqortoq eqqarsaatigalugu aamma 1199-imi sananiarsaraanni taamatut mittarfinnik ukiut qulit qaangiuppata atorsinnaaginnartussanik sanaartorneq unitsinneqartariaqarpoq. Sivisunerusumik, siumut isiginerusumik sanasariaqarpugut aammalu uanga eqqarsarpunga Aallartiffeqartariaqarpormi. Ja, ja, tassami taamaappoq. Mittarfiit Nanortalik, Narsaq, Qaqortoq eqqarsaatigigutsigit taakkua soorlu mittarfeeqqanik sanaartorfigineqassappata. Sooruna Narsarsuartut atatsiinnarniarneqarluni. Sooruna Qaqortoq taama ittumik tannerilaartumik sanaffiginiarneqartoq. Kisianni uanga isumaqarpunga Narsarlu ikaartaat atorlugit kiffartuunniarneqarluni. Taamatut aaqqiisimasuugaluartut ullumikkut uneereersimassagaluarput sikoruunnera patsigalugu. Taamaattumik sumiiffinni aaqqiissutaasussamik siunnerfeqartariaqarpugut asuli mittarfittaarniaannartutut ilillutik sanaartorneq unitsinneqartariaqarmat. Ukiorparujussuarni taanna ingerlasimanerani paasereeratsigu inuiaqatigiinni iluaqutaanngitsumik angallanneq aaqqissuunneqarsimasoq. Per Rosing Petersen, tassa naatsumik ila sapinngisamik. Taavara imaappoq. Uunga killit imaattariaqaraluarpoq angallannermiunut aaqqiineq ukununnga tunngasussaagaluarpoq 85-90 procentinut. 10-15 procentiinnaanngitsunik taanna tunngavigalugu massakkut aaqqissuussineq ingerlateqqinniarneqarpoq. Taannaluunniit uagut uparuartoripput, Naalakkersuisut ippassaq sisamariaq aperivara. Sisamariaq aperivara suna inuiaqatigiinni iluaqutaanerua, una siunniussarsi milliarderparujussuarnik nalilik 10 procentiinnarnik akikilliliisussaq, imaluunniit 300-400 millioner atorlugit 50 procentimik akikilliliinissaq. Taanna akisinnaanngilaalunniit angallannermut naalakkersuisut pissutsit taamaatsillugit ila niaqoqaratik aalajangersaatinniarsaraatigut uffalu inuiaqatigiinnut ila akertut tussaavoq. Akiliisussat tassatuaapput inuiaqatigiit ukuuppullu imannak inissisimasut akissarsiaqarnikkut taamannak inissisimasoqartillugu kialluunniit illersorsinnaanngilaa inuiaqatigiit aningaasaqarnikkut taamannak nammatsinneqarnissaat. Aaqqiisariaqarpugut pissutsinut aningaasaqarnitsinnut naapertuuttui massakkut. Imaanngilaq taakkua aaqqiinerit naassaanngitsumik aaqqiinerusut talliartorsinnaapput. Imaanngilaq 799, 750 meterimilluunniit ujaraaqqamik qallikkami mittarfilioraanik taava taanna naassaanngitsumik atugassaasut taamaanngilaq. Taamaattumik aaqqiiniarta imannak silatusaarnarnerpaavoq aammalu inuiaqatigiinnut tamakkiinerusumik akikinnerusumik aaqqiissutaavoq. Taannalu ila ukua naalakkersuisooqatigiit inuiaqatigiit sallunaveeqqutitut tigummiarlugit taamannak aaqqissuussiniarsaripput aakuinnaannik sakkuliullugit. Taavalu mittarfeqarfiit assigisaallu tamakkua unittariaqarput. Ilungersornartorujussuuvoq ernumanarlunilu taamannak, ila suliniartuulluni taamannak aalajangersaanerit Transportkommissionikkut eqqaaneqaqattaarput taakkua rapportiliaat equutissaminngaanniilluunniit nalikinnerugunarput, taamaattumik tamakkua tunngavilersuutigissallugit aamma uagut atorsinnaanngilagut. Kujataani angallanneq imaat iliuuseqarfigineqarnera sakkukitsuararsuuvoq Anders Olsen, tassa Qaqortumi mittarfittaarnissaq piffissanngulivikkaluarpoq, alla immaqa oqallisiginerit pinnagit Qaqortumi pisaarnissaq taanna pisariaqavippoq. Tassami Kujataani angallanneq eqqarsaatigigaanni aamma soorunami uani taqqavanngaanneerneq uanga eqqarsaatigalugu ila uani imatut oqaatigerusutara siulleq unaasinnaavoq, mittarfiliortinnerit iluini Kujataani aaqqiinissamik aamma tapiliunneqartariaqarpoq. Nunatta kujaterpiaata angallannikkut pisariitsumik akikinnerusumik aaqqiivigineqarnissaa. Tassa ila kiffartuussinissamik angallannik isumaqatigiissutit suliarineqarnerini qulakkeerneqartariaqarpoq nunatta kujaterpiaani najugaqartut aamma angallannik atugassaritaasut pitsaasumik inissinnissaat. Tassa taanna qulakkeerniagassaq pingaarnerpaaq aamma Kujataani angallanneq eqqarsaatigalugu. Taavalu aamma saniatigut tassa mittarfiliornissaq Qaqortumi siunniunneqarpoq. Taannalu uagut Siumuminngaanniit soorunami tapersersorparput uani pisariusumik akitsorsaataasumillu angallanneq taanna Kujataaninngaanniit qimanneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Aap, tassa Qaasuitsup borgmesteri aamma Kommuneqarfiup Sermersuup borgmesteria nuannaartorujussuupput, Kommune Kujallermi borgmesteri oqaaseqartilaassavarput, ja tassa Jørgen Wæver Johansen, Kujataani angallanneq pillugu isumasiuutsiaratsigu, ilinniartutut Andrea Christiansenip Jørgen oqaloqatigaa. Kujataani angallanneq ukiorpassuarni eqartorujussuarmik inissisimavoq. Kujataanilu nunatta sinneranisulli assigiinnik periarfissaqartitaanata maannakkut inissisimalluta. Qaqortumi mittarfittaassaq qanoq takorloorpisiuk? Tassami kommunalbestyrelsi maani Kujataani eqqarsaatigissagaanni ukiorpassuarni amerlanerussuteqangaartut kommunalbestyrelsimi Qaqortup eqqaani mittarfiliornissaq taanna tapersersorlugu inissisimasuupput. Taamaammat Kujataani isumaqatigiinngittoqarneranik saqqummiussissoqarniarsarisoqarnera taanna inissaminiinngilaq, tusaarutaavoq. Kujataani qinikkat amerlanerpaartaasa isumaqatigiilluinnarpaat Qaqortup eqqaani mittarfittaarnissaq. Taamaammat soorunami nuannaarutigisimavarput naalakkersuisooqatigiinngortut maannakkut naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissumminni nunap immikkoortua Kujataani aammalu Qaqortoq ilanngussimammassuk mittarfiliorfigineqartussatut. Toqqaannaq Qaqortuminngaanniit Nuummukartoqartalerpat timmisartuussineq 1 time 5 minutsit aallaavigalugit Dash8 atorlugit ingerlanneqarsinnaavoq. Tassa taama qanitsigigaluarpugut. Taamaammat ila Qaqortumiit Qaqortumullu angalasut pitsaanerusumik akinik atuillutik angalanerulernissaat taanna soorunami naatsorsuutigaarput. Aamma naatsorsuutigaarput takornarissat toqqaannartumik tikiffissaminnut tikissinnaanngorunik aamma taakku annertunerujussuarmik atuillualernissaat taanna naatsorsuutigineqarsinnaasoq. Kiisalu Kujataani aamma ilinniartorpassuaqarmat minnerunngitsumik maani Qaqortumi aamma pisortat ukiut tamaasa ilinniartut angalasarnerinut aningaasartuutaat malunnaatilimmik appariartinneqarnissaat naatsorsuutigisariaqarpoq. Kiisalu pisortat angallannik kiffartuussinermut isumaqatigiissummut akiliutigisartagit taakku aamma malunnaatilimmik appariartinneqarnissaat naatsorsuutigisariaqarpoq. Tassa pissutsit suut tamarmik ataqatigiimmata taamatut inissisimavugut. Taamaammat qanorluunniit mumikkaluaraanni Qaqortumi mittarfittaassaq inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut annertoorujussuarmik assigiinngitsutigut pitsaaqutilinnik nassattaqartitsisussaavoq. Tassa aningaasat eqqartoriarakkit tassa Naalakkersuisut oqarput Qaqortumi mittarfittaassaq nunami allaminngaanniit aningaasalersorneqarluni pilersinneqassasoq. Tassa Naalakkersuisut landskarsiminngaanniit nunatta karsianinngaanniit Qaqortumi mittarfittaassaq pilersikkusunngilaat. Ilissi taanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Suliniutit taakkua ataatsimoorlutik inernerat tassaasussaammat ilaasut tamarmik Ajornannginnerusumik pilertornerusumillu apuuffissaminnut apuuttalissammata taannalu inuiaqatigiit aningaasartuuteqartarnerat eqqarsaatigalugu sipaaruteqarnermut kinguneqartitsisussaammat. Sipaaruteqarnerullu taassuma avataanut aningaasanik atorniartariaqarneq ilaatigut akilersortaassavaa. Taanna taamaammat taamatut Naalakkersuisut siunnerfeqarnerat uagut tunitsinniit ajoriffissaqartinngilarput. Kommune Kujallermi qanoq mittarfittaasumut suleqataatiginiarpa? Tassa sutigut tamatigut. Soorunami uagutsinnut aamma isumalerujussuuvoq sanaartugassaq taama annertutigisumik maani kommunitsinni ingerlanneqarmat. Sanaartornerup ilarujussua aningaasartuutaasussat tassani sulisut akissarsiaannut tuttussaapput. Taamaammat akileraarutitigut isertitaqarnerulernissatsinnut kinguneqartitsisussaavoq. Aammalu inuiaqatigiit maani Kujataani aningaasat kaaviiaartinneqartut taakkua amerlanerulersussaapput. Taamaammat aningaasarsiornikkut uagutsinnut aamma suliniut taama annertutigisup ingerlanneqartussanngornera assorujorujussuaq soorunami iluaqusiisussaavoq. Taanna utoqqarnut meeqqanut allanullu soorunami annerusumik pitsaanerusunillu periarfissiisinnaanngornissatsinnik kinguneqartitsisussaammat aamma nuannaarutigeqaarput. Uanilu uanga naatsorsuutigilluinnarpara mittarfik maani Qaqortoq Narsallu akornanni pilersinneqarpat aammalu artaammik Narsaminngaanniit tassunga mittarfiup tungaanut aqqusinissamut ikaarussisoqarsinnaanngorpat taamaalilluni mittarfik Qaqortumuinnaanngitsoq kisiannili aamma Narsamut annertuumik iluaqusersuinissaa taanna naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Aqqusinissaq taanna maannakkut sanaartorneqartoq mittarfiup tungaanut, Nuupiluup tungaanut nanginneqarluni ingerlanneqariarpat eqqaamassavarput illoqarfiit taakkua ataqatigiippajaalissammata. Taamaalilluta nunatta oqaluttuarisaanerani illoqarfiit marluk siullerpaamik aqqusinertigut imminnut attavilittut inississapput. Aap, tassa Jørgen Wæver Johansen, Kommune Kujalliup borgmesteria, taamanna nassuiaateqarpoq. Maasi aperilaarusuppakka Mads B. Christensen, suli helikopteri taqqavani atorneqarnerani akisoqutaanera malunnarpoq Air Greenlandimut? Uagutsinnut akisoqutaanersoq. Tassa isumaqatigiissusiornikuuvugut imaat servicekontraktinik taaneqartartunik taakkua imaat oqarani amigartoorutissaatut ingerlatsinissaagaluit ila taperneqarlutik. Taava iluanaarutinngorlutik imaat ingerlanneqarput taamaalillutik. Tassa kiffartuussinikkut taperneqaqqaarlutik aatsaat ingerlanneqarput taakkua. Ja. Tusarnaartut eqqarsaatigalugu Jatsi aperilaarusuppakkit ukua tikittanngisasi Nanortalik aammalu avannaani avannarpasinnerusut suli pilersaarutiginngilasi tassa tikittalernissaat? Tikittalissagutsigit taava illoqarfiit allat ullumikkut tikinneqartartut peertariaqassapput. Tassa akornanniinnaanngitsut kisianni soorlu assersuutigalugu Uummannaq Upernavillu tikittalissagutsigit taava immaqa Nuumminngaanniit kujammut illoqarfiit inissisimasut tassa tikittarunnaartariaqassuagut. Tassa umiarsuup sukkassusaa taamaappoq. Aamma umiarsuup pilersaarutai sapinngisamik tassa atorluarlugit umiarsuup angalanera eqqarsaatigigaanni angalasorujussuuvoq. Tassa døgnimut uninngaffeqarnera annikitsuararsuusarput. Kikkut tamarmik aamma takusinnaavaat illoqarfinni tikikkaangami ilaannikkut halv timeinnaq uninngaannarluni ingerlaqqittarpoq tassa. Ajoraluartumik tassa piffissaqanngilaq ataasiinnarmik sinersortaateqarpugut. Tassa. Kisianni soorunami imaat tikinneqartalissappata kissaatigineqarpallu, taakku aamma politikkikkut tamakku tassa aalajangigassaapput kisianni aamma naleqarput. Aap. Soorlu immaqa kiffartuussinermik isumaqatigiissuteqarnikkut aningaasaliinerunikkut immaqa tikinneqarsinnaassavat taava umiarsuaq ulapittorujorujussuanngorlugu. Ja, tassami nalunneqassanngilaq taava allat aamma eqqorneqartussaassapput. aaqqissuusseqqissinnaanngilagut imaaliinnarluta illoqarfiit tamaasa tikittalissavagut taavalu allanik eqquinnata. Piviusut ullumikkut tassa taamaapput. Aap, Vittus Qujaukitsoq, tassa piviusorsiornerua maannakkut ilissi saqqummiussasi, Qaqortoq, Ilulissat, aamma Nuuk, timmisartuisa mittarfiisa piorsarlugit aqqutissaq siullerpaasoraasiuk ilissi taanna? Mittarfiit tallimat eqqartorpagut aamma takissusissaannut uani taggissereernissaq pissusissamisuunngilaq isumaqatiginninniarnerit taakku Inatsisartuni partiinut isumaqatigiissuteqarnikkut aatsaat naqissuserneqartussaammata. Mittarfeqarfiit tikinneqanngillat, mittarfeqarfiit sananeqaatimikkut ullumikkut eqartumik aaqqissugaasimanerat angallannerup ilusilersorneqarnerata allanngornerani eqqorneqartussaapput. Aamma angallannikkut eqaallisaanissarput Air Greenlandip pisariaqartitaani naapertuuttunngorsaanerussanngilaq imaluunniit ingerlatseqatigiiffinni allanut. Inuiaqatigiinni uku pisariaqartitaat aallaavigalugit angallannikkut pisariitsumik nunatta tikinneqarsinnaanera nunattalu iluani angallannermut eqaallisaanissaq tassani siunertaasoq. Taamaattumik uani mittarfeqarfiit pitsanngorsaaffiginiarneranni isigisariaqarparput silaannatta qulangiaaffigineqarnerani qularnanngitsumik mittarfiit radaritigut allatigullu atortulersugaanerat aamma qissimittariaqaratsigu aningaasat annertungaatsiartut tassani nunatta qulaavaanneqarnera ilutigalugu isumannaallisaanikkut upalungaarsimanikkut silap pissusaanut silasiornermut ilaalu ilanngullugit kiffartuussinermut pisussaaffippassuit inuinnaat angallannermut silaannakkut angallannermut kattuffissuata akilerlugit isumagitittagaat nunatsinni oqartussaaffigineqalernissaa nunatsinni taanna pingaaruteqarpoq aningaasat tassaniikkami isaatitassat. Mittarfiit akilersinnaasumik aaqqissuutissagutsigit atortorissaarusersorneri ilanngullugit isumaliutigisariaqarparput aamma ukua Kujataata qanoq takitigisumik Qaqortup mittarfittaarnissaanut 1200 meteri taaneqarpoq kisianni uanga uani isumaqatigiinniarnerni qularnanngitsumik piumasaqaataasussat ilagivaat minnerpaamik 1400 meteri sinnerlugu aamma Tasiilap taamatut takissuseqarnissaa qularnanngitsumik piumasarineqartussaasoq taamaattumik uani takissutsinut pituttoreernissarput uanga mianersuuttorujussuuara tassami periusissat taakku qulaajarneqareerpata aningaasartassaat tullinnguuttussaassagami suminngaanniit pissarsiarinissaat tassalu tassani avataaniit aningaasalersuisussat taakku sammisariaqarpagut aamma ilanngullugu oqaatigisariaqarpara uani mittarfiit tallilerneqarnissaannut aningaasalersuinissamut aningaasat innuttaasut allatigut kiffartuunneqarnerani ajorseriartitsinermut kinguneqassanngimmata assersuutigiinnarlugu soorlu attaveqaatit eqqarsaatigalugit Teal Greenlandiminngaanniit aningaasat søkabelimut tallilerinermut avannamut atorneqartussat pilersaarutit kinguartinneqarnerani kinguneqassanngitsut tassani aamma ersarissaatigisariaqarmat ila aningaasat pisariaqartitagut inuiaqatigiit pigisaannik suliffeqarfinni qularnanngitsumik aallertoqarsinnaanera aamma qissimittariaqarparput kisiannili innuttaasut kiffartuunneqarnerat ajorseriartinneqassanngilaq tassanilu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit Air Greenlandimut, Arctic Umiaq Linemut allanullu massakkut pituttorsimasatta aningaasat pitsaasumik innuttaasunut ajorseriartitsinnginnissaa taanna mianerisariaqaratsigu. Piareersarnera eqqarsaatigalugu illuatungerisappit oqaasii eqqarsaatigalugillu sivisunerulaartariaqanngilaq piareersarnissaa oqaaserisaa eqqarsaatigalugit. Isumaqarpunga uani inuiaqatigiit aalajangertoqarnissaa taanna utaqqigaat aamma inuiaqatigiit alloriartoqarnissaannik utaqqipput taamaattumik uani kigaallassamaarneqarnissarput aarlerineq piinnarlugu uanga pissusissamisoorsoриnngilara tassami assartuinermut ataatsimiititaliarsuup suliai ima suusupagineqartigisimappata equutissaannartut suliat isigineqarlutik Partii Naleqqaminngaanniit taanna mitalliineruvoq isumaqarpunga piviusorsiornerusariaqartugut ukiuni arlalissuarni ataatsimiititaliarsuaq pimoorussilluni sulisimasoq suliai soqutaanngitsutut nalilerneqarsinnaanngillat taanna kiffartuussutsinnut suliakkiissutaasunullu ataqqinninnginneruvoq. Aap, oqaaseqarfigissaqqaarpasi Per Rosing Petersen aamma Kalistat. Justu aperilaarlakkit, tassa Tasiilami mittarfeqalernissavit aamma pisariaqavippoq. Ilumut, taanna takusinnaavarput ila taakku turistit pittuagaat suartarput. Mittarput. Uttut ataaseq arfineq-marluk mittarput. Islandiminngaanniit turistimik ulukkaartumalik. Kisianni uttut ataasiinnarmik alertarpaat Kulusumuliaannartuni taakku kiimut uleqqittunut Islandimut. Mittarpilaariartarami ila Tasiilami 1499 meterimi. Taakkua turistit pittuagaat uttut marluk pingasiliinni Tasiilamiissinnaassapput. Aningaasat pittuagaat Tasiilermiitiissinnaassavaat aamma ukua nunaqarfiit tallimat. Taakku angalaarpiartuugut umiatsiaaqqami imaluunniit artaaniliinni. Piiarpitsat pittuagaat takusinnaavarput. Ilakka aamma takusinnaavaat, politikerit ilakkaat taanna takusinnaavaat. Una Kulusuk mittarfik akisuluarpoq. Millioner pittuagaat ukiumi alertarparput taanna. Aamma takusinnaavarput ila aamma rapporti taanna Transportkommissionen rapporti taanna aalajangernikuuat aannginnerpaartaaruussuaruk akikinnerpaartaassaaq ila mittarpilaariarluta Tasiilami. Nammineq akilertussaavoq ukiut 15 16-ini iluani. Islandermiut suleqataarusuppat soorlu Tasiilami mittarfittaartoqassagaluarpat? Itsitsiai alatsumik oqaluukkami ila Islandimi Air Iceland pisortaa Arni. Taanna alatsumik oqaluuara. Air Iceland oqarfigaanga taakku aamma ikererusupput. Taapiginnassaguit takorusuppaa kisianni nalunngilarput ila aningaasartaasugut taanna minnerpaamik immaqa 300, 400 millioner tuaani akeqassaaq tasanna mittarpilaarnissaq. Kisianni taakkua eqqarsaaliuattaarnagit, eqqarsaaliuleraarparput, ittoqarpiuk, nunaqarfiit aamma taakkua Tasiilami. Arbejdsløshed taanna anqaaruussuaruk Tasiilami. Uanga oqarfigilaarpatsi aamma ilitsi eqqarsaaliulissaavatit uani tunummiittut. Uani tuuttupaartaaleqarpugut. Kisianni aamma eqqarsaaliorama ila una naalakkersuisoq Knud Kristiansen naalagangerpaa aatsaat 2022-ani taanna alerneqassaaq Tasiilami. Taanna akuerisinnaanngitsoqarpara. Suu Qaqortoq tuuttuussaniarpa. Taanna aamma uanga oqarfiginikuuakka aamma aalajangerparami ila oqarfigaarami ila ataatsimiigattummi ila marluk sanerniartut tamattakkit. 2200 meter Nuummi Ilulissani, 1400 meter Tasiilami Qaqortumi. Taanna aamma aalajangernikuuara, hvad skal man, ekspertit pittuagaat oqarfiginikuuara, to metertinni, to 1700 metertinniarpa, to akilernerpaartaassaaq alaaseraami, assigiimmik aaqqissuuliorpagit taakku. Oqalliffik ingerlaqqippoq, oqaatigeqqaalaassavarput tassa naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq aamma ataatsimiititaliami ilaasortaq Justus Hansen, Demokraatiniit, taakkua allat ajornavissumik ataatsimiigiarlutik anillutik, taamaakkamik sinneri maaniittut oqallissaagut ulloq qeqqata tungaanut. Nappaareernikuugassi Kalistakkut Per Rosing Petersenilu, siullermik Peri, sunamita oqaatiginiarit? Aap, qujanaq. Tassa naalakkersuisuni ilaasortat aninngitsoornermini eqqaavaa, ICAO, tassa nunarsuarmi inuinnaat silaannakkut angallannermik kattuffissuat. Tassanngalu assersuusiorluni aningaasat isertartussaagaluartut iluaqutigisinnaavaat, kisianni iluanaarfiusussaannginnami taanna. Imannak siunertamut aalajangersimasunut matussusissatut, aningaasartuutinik matussusissatut taakku isertitassat isertinneqartussaat. Taama oqariarluta Jørgen Wæver Johansen borgmesterip, Kujataani borgmesterip oqaasianut oqarutta, ilimaginngilara arlaannarpulluunniit parti ataasiinnarluunniit akerliunngilaq Qaqortumi mittarfittaarnissamut. Taamaallaat una poortukkat taajorneqartut naalakkersuisuninngaanniit poortunga ammaraanni, qulaajaraanni, ila massakkut Nuup Qaqortullu akornanni 11.500 kroneqarpoq, bilitseqorsuk. Taakkunannga Qaqortup Narsarsuullu akornanni 1450, tassa imaappoq toqqaannartumik Qaqortuminngaanniit nuuliartoqartaleraluarpat 10.000 kroneqassooq. Uagut siunertarput malillugu 3000 kroneqassooq. Taava suna orniginarnerpaajua. Taamaattumik taamani mittarfiliornerinnaq tunngavigalugu angallannermik aaqqiisoqarsinnaanngilaq. Taanna erseqqissaatigisariaqarparput, uteqattaartariaqarparput, minnerpaamilluunniit partiit kinaagaluartorluunniit akerliunngilaq Qaqortumi mittarfittaartoqarnissaanik, kisianni una mittarfik qanoq ittoq, siunertaq qanoq ittoq, kikkunnut iluaqutaasoq, tassani apeqqut assortuussutaasoq. Uagullu tungitsinninngaanniit erseqqissaatigeqqillarput, aaqqiissutissaq tassaasariaqarpoq inuiaqatigiinni amerlanerussuteqarluartunut aaqqiineq, taannalu tunngavigalugu aaqqiigaanni massakkut mittarfiliortoqaraluarpoq Qaqortumi, Jørgen Wæverikkut Naalakkersuisullu siunertaa tunngavigalugu 10.000 kroneqalissagaluarpoq. 1.500 kronimik akikissunik taanna iluaqut, tassani poortukkami taakkartorneqartoq 10 procentimik appaasinnaaneq. Ila, 10 procentimik appaaneq suugami 3.000 kroniinnaqalersagaluarpat, tassalu 70 procentimik akikilliliineq. Taava inuiaqatigiit aperisariaqarput ilumoorpoq. Suna ajunnginneruvoq inuiaqatigiinnut. Aamma kinguarsaaniarluta uagut oqanngilagut. Aasamut mittarfeeqqat taakku arfineq-marluk aallartillugit naammassineqarsinnaapput. Taavalu aappaagu aasap ingerlanerani angallanneq aaqqissorlugu aallartissinnaagaluarlugu, taamaattumik sukkanerusumik massakkut eqqartorpaat 2022. Uagut aappaagu suna tamaat naammassillugu mittarfeeqqat taakkunani piffinik sananeqarpata aaqqiinissaq ujartorparput kinguarsaanata. Kalistat, illit aamma nappaaviuk? Aap, tassa tupaallaatiginngilara borgmesterip taama qisuariaateqarnera. Tassa maannakkut Kommune Kujalleq ineriartornera takisinnaavarput. Sumiiffimmi aalajangersimasumi pingaartitsisorujussuarmik Kujataani ineriartorfiup maannakkut. Maannakkut soorlu Narsaq Nanortalik allaffeqarfiit inuerutilerput, suna tamarmi katersuuffiuvoq. Aana takuneqarsinnaavoq maannakkut angallannikkut qanoq siunertalimmik kommuniminngaanniit taamatut oqariartorteqarnera. Tassa maannakkut soorlu Nuupiluup tungaanut immaqa oqarsinnaavoq biilerujoortarfissamik aqqusinnarniarsaripput, tassanngaanniit Narsaq ikaartaat atorlugit isumagineqalissammat. Uagut 60-ikkunni silattorpugut, taamanikkut taateraakka atorneqartut, tassanngaanniilluunniit ajornerusumik maannakkut aaqqiiniarteqarpoq. Aamma takornariaqarneq Narsami maannakkut ineriartorfiginissaa kissaatigineqarpoq. Kisianni tamakku soorunami toqulluinnarneqassapput, taamatut siunertalimmik ingerlatsisoqassapput. Uanga isumaqarpunga Kommune Kujalleq ineriartortariaqarpoq sumiiffiit tamaasa eqqarsaatigalugit, taamaammat aamma mittarfiit Nanortalimmi, Qaqortumi, Narsamilu, taakku aammalu Narsarsuaq Atlantic ikaarlugu mittarfittut pigiinnarlugu, tassa tassaniippoq ineriartorfissaq. Aamma Qaqortumi maannakkut mittarfissaq pilersaarutigineqartoq taanna 1199 meteri. Isumannaallisaannik eqqarsaatigalugu akuerisaanngitsumik sanaassaavoq. Taamaattumik aamma tamakku aatsaat qinnutigineqarlutik paasineqarpat, IASAC-kit, Trafikstyrelsikkut akulerutsinneqarapata aatsaat paasineqassooq ilumut tassani sanaartornissaq piviusorsiornersoq imaluunniit pisinnaanersoq. Maannakkut takoreersinnaavarput miffigineqarsinnaanissaanut qularnaassisia, tassa qallunaatut oqaatigertaraa regularitet. Taanna appasissorujussuuvoq, ullumikkullu akuerineqassagunik 95 procentimik qularnaassuseqartariaqarput taamaattumik mittarfimmik sanasoqarnissaanut. Maannakkut taanna Qaqortoq mittarfissaa eqqarsaatigalugu allaat 80 procent ataani missarpiaaniippoq ataatungaaniilluniluunniit. Taamaattumik piviusorsiunngilaq taamaattumik mittarfimmik maannakkut sanaartornissaq, maannakkut isumannaallisaannik Qaqugu piviusorsiornerussagami? Tassa tamakku tamarmik misissorneqareerlutik aatsaat aaqqinneqarpata. Uagut maannakkut Inatsisartuni aalajangersinnaasutut pisussaaffeqanngilagut taamatut qularnartigisumik. Isumaqarpunga maannakkut Inatsisartut aalajangertinneqartariaqarput aatsaat qularnaatsumik taamaattumik sanasoqarsinnaanera naammassineqarisimaleriarpat. Eqqoriaanerit aallaavigalugit isummersorsinnaanngilagut. Aamma angallanneq pillugu ataatsimiititaliarsuup oqaatigereernikuuaa Qaqortumi 1199 mittarfeqalissappat, taava takornariaqarneq Kujataani 19-iminngaanniit 34 procent tikillugu appariartussaasoq qularnanngitsoq. Aammalu angallanneq 2000 kronimik akitsissasoq siumut utimullu Europami angalaniaraanni. Taamaattumik Kujataani ajorsariaataasussamik maannakkut aaqqiiniarteqarpoq. Tamakkua tamarmik Kujataani ineriartortoqassappat, Kujataani pitsanngoriaatissamik aaqqiarusuppugut. Aammalu illoqarfiit tamaasa eqqarsaatigalugit aamma nunaqarfinnut pitsanngoriaatissamik. Maannakkut killormut iliortoqarpoq. Tassa isumaqarputit misissueqqaarlutik aatsaat aalajangiisimasariaqaraluartut. Tassa maannakkut Inatsisartuni oqallisigaarput, suli maannakkut aalajangerteqanngilaq. Taanna uagut partiitsinninngaanniit oqaatigaarput misissueqqaarteqassasoq. Taava Kujataani ineriartorneq kissaatigaarput Nanortalik, Qaqortoq, Narsap aamma taakku illoqarfiit nunaqarfittaasalu pitsaanerpaamik angallannik ineriartorfiginissaat pillugu aaqqiinerit ingerlanneqassapput. Anders Olsen, qanoq isumaqarpit, suli misissuisoqaqqaartariaqaraluarpa? Isumaqarpunga mittarfinnut tunngatillugu oqallinnermi uani qitiutissinnaasariaqaripput, mittarfinnik pilersitsinissat, mittarfinnik pilersitsiniaannarnernik aallaavaqanngimmata. Tassa taanna erseqqissaatit siulleq. Isumaqarpugut mittarfinnik maannakkut nutaaliornissamut, alloriarnissamut uani tunngavigineqartut pingaaruteqartorujussuusut. Tassalu nunatta aningaasaqarnikkut, aningaasarsiornikkut pitsaanerusumik inissinnissaanik ukua aamma siunertaqarmata taanna eqqaamasariaqaratsigu. Tassa imaappoq aningaasarsiornikkut, inuussutissarsiornikkut aallaaveqartumik mittarfiit ukua ilusilerniarneqarnerat tassani aallaaviuvoq, isumaqarpugullu aamma taanna inuiaqatigiinni mittarfinnut tunngatillugu oqallinnitsinni qitiutillugu aamma oqallisigisinnaasariaqaripput. Per Rosing Petersen. Tassa una mittarfiliorneq sumiikkaluaruttaluunniit Københavniuppat, Qaqortumiuppat, Qeqertarsuarmiuppat, piumasaqaatit Dok 8168-imiipput taakku tamarmik. Tassaniippullu upalungaarsimaneq piumasaqaatit aammalu mittarfimmi tinginermi milernermilu qanoq qaqqat, qaarsut, suullu assigiinngitsullu qanoq inissisimasuunissaat mittarfimmut atatillugu. Taamaattumik uani Qaqortoq mittarfia eqqarsaatigalugu mittarfeeqqamik taajugarput, kisiannili akikinnerulersuit pilersitsisussaq. Taanna 750 meterimik tunngavilik. Taanna ajornanngitsuaqqamik sananeqarsinnaavoq Dok 8168, ICAO-p Dok 8168 tunngavigalugu. Taamaattumik misissueqqaarnissaq tamakkua tamaasa pisariaarutissagaluarput, massakkut taamanna aalajangertoqaraluarpat. Naalakkersuisooqatigiit allaat uanga massakkut misigisimavunga naalakkersuisooqatigiit partiit Siumukkut Demokraatit Atassutikkut aalajangereernikuupput qanorluunniit uppernarsaatinik assigiinngitsunik tunngavilersuutinik uppernarsaaserlugit saqqummiussisaqattaaraluaruit aalajangereernikuupput taannalu inuiaqatigiinni akisoorujorujussuarmik kinguneqartussaavoq. Ila tunngavigisariaqarparput akikinnerpaamik inuiaqatigiinni aaqqisariaqarpugut, upalungaarsimaneq innarlernagu aaqqiissut tassa taakkua tunngaviusariaqarput, taakkua tunngavigutsigit akit orniginartut, oqartarneratut piiniamik sakiullu akilersinnaasaat taakkua ujartortariaqarpugut, taakkua aaqqiiffigisariaqarpugut, taakkua tunngavigalugu aaqqiigutta 300-400 millionit massakkut atorlugit nunatta avataaninngaanniit atorniaqqaanngikkaluarluta nunatsinni entreprenørit atorlugit mittarfiit taakkua arfineq-marluk sanariarlugit timmisartuuteqatigiiffik imminut akilersinnaasoq inuiaqatigiit 100 procent pigisaat atorlugu billetsit affaannanngortissinnaavugut agguaqatigiissillugu nuna tamakkerlugu imaanngitsoq Qaqortup Nuullu akornanni taamaallaat 5 procent, 10 procentimik appaaniarneq soorlu uani aatsaannguaq assersuutitut taasani. Taamaattumik eqqarsarluartariaqarpugut, kommunimi, soorunami kommuni soqutigisaa suliaralugit ingerlasussaagaluarpoq kisianni uagut Inatsisartuusugut inuiaqatigiit tamaviat tamaat Siorapalumminngaanniit Illoqqortoormiunut sineriak tamaviat sullittussaavagut. Taakkualu qanoq kinguneqassanersut aningaasatigut ilisimasariaqarpaat, unalu poortukkat taallugu Naalakkersuisut siunniunniussaat inuiaqatigiinni akisoorujorujorujussuuvoq, taavalu inuiaqatigiit 10-15 procentiinnaasut iluaqutissarivaat. Taanna naapertuutinngilaq, atugaassaarnerulernermigut pilersitsisussaasugut, taannalu tunngavigalugu siunertaqarutta, unalu uagut anguniagarput angugutsigu, taava Naalakkersuisulluunniit taanna imminut isumattut taava tigugaluaruit uani soqutaanngilaq, uagutsinnut taanna soqutaanngilaq Naleqqaminngaanneersuuneq kisianni ila iluaqutaavaa, inuiaqatigiinni qanoq iluaqutaanerutigaa, taamaattumillu taanna siunniunneqarpat inuiaqatigiit ajugaassapput, massakkut akimannga kisiisa tunaartaralugit aaqqiineq unitsillugu. Anders Olsen, nappaagavit aamma illit? Tassa uani soorlu Kalistat oqaatigisaatut, taqqavani Kujataani angallannerup, Qaqortumi mittarfiliornerup kingunerisinnaasaanik assartuussinissamut isumalioqatigiissitaarsuup uani oqariartuutai aap taakkua taamatut oqariartuuteqarneq ilumoorpoq. Kisianni uanga isumaqarpugut ukiuni kingullerni assersuutigalugu aamma illuatungiliuttut ilaanninngaanniit oqaatigineqarpoq assartuussinermut tunngatillugu isumalioqatigiissitap oqariartuutaa immaqa upperiuminaatut ila. Taava oqallinneq sumiippa kisianni isumaqarpunga taamaakkaluartoq pingaaruteqartuusoq ukiuni kingullerni angallannerup tungaatigut ineriartorsimanerup nunatsinniinnaanngitsoq kisianni nunarsuarmioqatigiit iluanni aamma taanna qissimigaasallugu pingaaruteqartuusoq. Ilaatigut takornarialerisut takutissiamik allaat kisitsisinut takutitsillutik takutippaat takornarissat eqqarsaatigalugit nunatsinni kartartut. Amerikaminngaanniit, Kinaminngaanniit annertuumik aallaaveqartorujussuusut. Taakkulu Island aamma ornigartorujussuugaat. Taamaattumik taassumaannaalluunniit isumaqalersissinnaavaatigut Qaqortumi mittarfilerneq eqqarsaatigalugu Islandimut toqqaannaq aqquteqarsinnaaneq ammaanneqarpat taamaasilluni aamma takornariaqarneq tassaniikkut pitsaasumik inerisarneqarnissaa tassani aqqutissiuunneqassammat. Atorfillit aperilaarusuppakka tassa kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit nunatsinni angallannermi silaannakkuugaluarpat immakkuugaluarpat atorfissaqartuarallassapput siunissami, Jette, qanoq isumaqarpit? Tassa timmisartoqarfiugaluarutta immakkullu ingerlatsisuugaluarutta imatut inissisimavugut nunarput ilaanni, nunatta ilaanni aamma sinersortaateqarnermi akilersinnaanngitsutut inissisimavugut. Aamma Air Greenlandi soorlu Kujataani taamatut inissisimasoq. Tassa aningaasartuutit annertuallaarput, taavalu ikippallaarluta inuiaqatigiinni innuttaasut. Taakku soorlu uagut ilaasorisartakkagut. Ikippallaarput ukiumut aningaasartuutit tamakkiisumik matuneqassappata ilaasuninngaanniit. Taamaattumik tassa aningaasartuutit ilai soorunami akilerneqartariaqarput arlaanninngaanniit. Arctic Umiaq Line piginneqatigiiffiuvoq Royal Arctic Lineminngaanniit taavalu Air Greenlandiminngaanniit piginneqarluni. Taakkua kissaatiginngilaat amigartooruteqarnissarput. Taamaassappallu amigartooruteqassagunillu soorunami aamma tupinnanngitsumik oqarnikuupput taava matusariaqassaaq suliffeqarfik. Taamaattumik arlaanninngaanniit taakkua amigartoorutit matussuteqanngippata tassa inuiaqatigiinnit aningaasalersorneqartariaqassaaq. Ullumikkut tassa taamatut inissisimavugut. Taanna aningaasaliisarneq ukiumut Landskasseminngaanniit 10-15 million missaani naleqarpoq. Kisianni suliniuteqartuarpugut soorunalimi taakkua aningaasartuutit appasinnerpaanissaat, aamma aallartikkattalu taamatut suliniuteqarsimavugut. Erseqqittorujussuuvoq. Maasi, illit qanormi Air Greenland aamma tassa taamatut periuseqarluta inuiaqatigiinninngaanniit tapilaaqattaartuarlugu ingerlasariaqarpa? Tassa massakkutut inissisimatillugu angertariaqassavara. Ila Kalaallit Nunaat ima isorartutigaara Europamut inissikkukku tassani inuit 313 millionit ingerlasinnaasut uagut 55.000 sinnilaaginnarlugit amerlassuseqartugut. Taava imaattoq ungavarteriartornitsinni ila inuit ikiliartortut, angalasartut ikiliartortut, sunalu tamaat imaattoq aningaasaq nammatassaq taannaannaalluni. Tassani aamma oqaatigisariaqassavara timmisartuuteqatigiittut ingerlanitsinni allanut sanilliunissaq taanna pingaartittuaannarparput taavalu imaattoq. Uani oqariartuutigineqartutut oqartariaqarpunga kinarsuugaluarutta, qanorluunniit ateqaraluarutta, isumannaallisaaneq taamatut isikkoqassaaq, aquttut amerlassusaat taakkuusariaqarput, inuttat sullissisut taakkuusariaqarput. Taakkua tunngaviatigut aningaasartuutinut apeqqutaatitsisut taakku allanngornavianngillat. Taavalu Kalaallit Nunaat Jensip oqarneratut taamatut isikkoqartillugu takorlooruminaappoq inissittoqarsinnaassasoq Avanersuarminngaanniit Tunup ilanngullugu angallannermut ima assartussiniaraanni tapiuteqanngitsumik ingerlatseqarsinnaanera taanna oqarnittut takorlooruminaappoq. Per Rosing Petersen, tassa kiffartuussinermi isumaqatigiissut atorlugit nunatta karsianillu aningaasaliisoqarluni illillu oqarlutit akikinnerusumik aaqqissuussaqarlutit soorluuna piviusorsiorpallaanngitsoq. Tassa qanorluunniit tunngavissaqarluta aamma nammineerluta tutsuinas uanga ukiut 30 sinnerlugit angallanneq suliarinikuuara misissugaaralugu. Uani uku kisitsisit sanilliuteqattaarakku Transportkommissionip sulinermini aamma tunngavigilluinnaqqinnaarpaa massakkut ila akit tunngavigalugit qanoq angallattoqarnersoq. Soorunami inuiaqatigiit 10-15 procentii kisimiillutik atorsinnaasaannik ingerlatsigutta soorunami Transportkommissionip sulinermini taanna tunngavigissavaa. Aamma oqanngilaq kiffartuussinermik isumaqatigiissutsit imaat piiarniarsarigigut. Mittarfiit arfineq-marlunnik ilaneratigut, taavalu aamma taassuma saniatigut soorunami nunaqarfippassuit, nunaqarfiit 70-80 tungaanoortut, taakkua tamaavisa mittarfeeralersorsinnaanngilagut. Taamaattumik qulimiguumik atorluta imaluunniit immap mittartumilluunniit atorluta arlaatigut taakku aaqqinneqarsinnaasut kiffartuussinermik isumaqatigiissut tunngavigalugit taakkua suliat ingerlasussaapput. Kisiannili ila nunatta karsianinngaanniit 150 millioner tungaanut akiliisarnerput affaannanngortissinnaavarput, taamannak aaqqissuusseqqinnak mittarfeeqqat arfineq-marluk aappaagu sananeratigut, taava taassuma saniatigut billetsit akii piffimminngaanniit piffimmut agguaqatigiissillugu taakkunannga mittarfinni sineriak tamakkerlugu 50 procentimik appartissinnaanera. Aap, qularata, soorlu. Uagut qularata misissukkagut tunngavigalugit aamma kukkunersiuisut naalagaaffiit akuerisaat statsautorevisorip tusaarpagut tamaavisa taakkua uppernarsillugit atsiornikuuai kisitsisit piviusorsiortut, taamaattumik asuli silaannarminngaanniit tigusilluta saqqummiisaqattaanngilagut nuannaaqqusaarluta. Anders Olsen, aaqqissuussissaanut tunngaveqarlugit suliaqartugut. Aap, uani soorunami aningaasanik qanoq angallannerup akeqarsinnaaneranik oqallinnerit soorunami qanorsuaq aamma eqqartorneqarsinnaapput. Kisianni isumaqarpugut pingaaruteqartuusoq taamatut aningaasanik kisitsisaliilluni taaguissagaanni aamma sanillersuinissaq pingaaruteqartuusoq. Assersuutigalugu akerput nunavut, nunarpullu isorartussutsimikkut assigiittorujussuupput aamma inuit ikittuinnaat aamma akitsinniipput. Kisianni misissuisimanerput soorlu uagut Siumumi billetsit akiineq eqqarsaatigigaanni, uani aallaavigigaanni 90 kilometeri. Tassani kisitsisit akigitinneqartut nikingasorujussuupput. Nunavummi aki atorneqartoq 2900 kronimik naleqarpoq, 90 kilometerimik angalagaanni siumut utimullu. Nunatsinnilu taanna akeq 90 kilometerimik angalagaanni 1200 kronit missaanniilluni. Taamaattumik ila nalilersuinissarput uani qanoq isikkoqassanersoq imaattorpoq. Aalajangiisuusorujussuusoq aamma isumaqarpunga ataatsimiititaliami taakku sammeqqissaarlugit pisussaassasugut. Kisianni taanna uterfigeqqilaarusuppara ila mittarfiliornissani isima, isumaqarpunga pitsaasumik tunngaveqarluni uani isimaasoq. Inuussutissarsiornikkut, aningaasarsiornikkut pitsaasumik alloriartoqartariaqarpoq. Aatsaat aamma taamaaliortoqarsinnaavoq ilaatigut mittarfinnik pilersitsinikkut imaluunniit mittarfinnik talliliinikkut. Isumaqarpunga soorlu Ilulissat eqqaaginnaraanni aalisartoqarfissuuvoq, aamma takornariaqarfissuuvoq. Ilulissat mittarfiat tallineqarneratigut toqqaannaq ornigineqartarneq tassani aamma isumalerujussuusussaavoq. Eqqarsaatigereerpisiummi akisuallaarissagaluarussi? Soorlu immaqa ukiut sisamat qaangiuppata takulerussiuk aalajangersimanerput immaqa tunngaveqarpallaarsimanngilaq akisuallaaqaaq inuiaqatigiit. Isumaqarpunga makkua eqqarsaatigereerpisiuk? Tassami isumaqarpunga mittarfinnik pilersitsiortorneq ukiut 20 matuma siorna ingerlanneqarsimasoq qiviaraanni aalisakkanngooq toqqaannartumik apuuffissaminnik imaallaat apuuttalissapput. Ila taakku oqaasiinnaasimapput, taakku isumaqatigiissutigisinnaavagut. Kisianni nuannersuaq maannakkut uaniippoq Qaasuitsup Kommuniata suliaqartitsinermigut takutissiarisimasai rapportinngorlugit, kisitsisinngorlugit, qanoq mittarfiit tallineqarnerat kingunerisaanik inuussutissarsiorneq aalisarnerup iluatigut qanoq pitsanngoriaatimik kinguneqarsinnaasoq. Isumaqarpunga taakku tutsuiginartuusut, aammalu isumaqarpunga taakku najoqqutaralugit mittarfinnut inerisaanissarput aalluttariaqaleripput. Naggaterpiaatigut, Anders Olsen, qaqugu Inatsisartuni eqqartoqqissavisiuk maannakkut Naalakkersuisut siunnersuutigisaat? Tassami una pilersaarutaareersutut decembarip aappaani ingerlanneqartussaavoq, taavalu uagut ataatsimiititaliami sulinerput soorunami taassuma immikkoortoq suliarineq ingerlapparput. Naggaterpiaatigut Kalist nappaagavit naatsuusariaqassuugut naammassileratta. Aap, tassa naatsumik oqaatigissavara maannakkut angallannik aaqqiiniarneq uivertut pissusilerlugu ingerlanneqartariaqarpoq maannakkut naalakkersuisuusut 18-imi tungaanut sulissaneq patsigalugu. Isumaqarpunga eqqarsarluarluta inuiaqatigiit tamarmiullutik aamma iluaqutissaannik aaqqiisariaqarpugut. Maannakkut inuiaqatigiit ikittuinnaat angalasussat iluaqutissaannik aaqqiiniarteqalerpoq. Tamakku qimallugit inuiaqatigiit tamarmiusut iluaqutissaannik aaqqiiniarsagut tassa taanna uagut partiitsinni siunertarpoq. Soorluuna ilimanarunnaartoq allannguinissamut eqqarsarnissaq aappassaanik oqaloqatiginissaanut. Imaluunniit Inatsisartuni oqallissutiginissaanut. Naamik tassa ataatsimiititaliami tamakku sammisassaraagut, aamma ataatsimiititaliami maannakkut Inatsisartut siullermeerinninnerminni oqaatigisaat aallaavigalugit aappassaaneerinninnitsinni tamakku ataatsimiititaliami suliarput Inatsisartunut apuutissavarput. Qujanaq, tassalu tusarparsi Kalistat Lund IA-minngaanniit, aamma pulaartuupput Anders Olsen ataatsimiititaliap siulittaasua, aamma Per Rosing Petersen Partii Naleraq, aammalu atorfillit Jette Larsen aamma Mads B. Christensen, qujanaq maanga aggersinnaagassi. Oqalliffik naavoq, kikkulluunniit piukkussallit mailersinnaapput uunga oqalliffik@knr.gl. Tamassi qujanaq tusarnaarassi.